te ciosy dość często odczuwałem, także mam nadzieję, że dzisiaj będzie równie brutalny dla swojego przeciwnika. O! Pięknie! Prawy, prosty. Pierwszej akcji. Tak. Dobija, ale bezlitosny jest Mateusz. No i czy zerwie? Czy zerwie i będzie kontynuował? Tak, powinien jak najszybciej rozrywać. Tak. Ponieważ tutaj te sekundy w klinczu to zawsze są dodatkowe sekundy, kiedy przeciwnik może dojść do siebie. Tutaj widzimy. No i tutaj widzimy presję ze strony Hakoba. Tak, tutaj widzimy, że też jest niezwykle silnym zawodnikiem. Mimo tego podłączenia tutaj dość dobrze sklinczował. Rozerwanie trzeba jeszcze spod klatki uciec, zachować, zatrzymać na środku walkę i szukać znowu tej prawej. Oj, niebezpiecznie Mateusz opuszcza te ręce. Tak, widzimy, że tutaj na początku wrzucił wszystko chyba, żeby dobić swojego przeciwnika. Teraz chwila oddechu, ale dochodzi ta prawa ręka, dochodzi. Aj. Troszkę niepotrzebnie, no, niepotrzebnie skracał dystans, niepotrzebnie wchodził aż tak mocno ciosami. Widzimy szeroko otwarte usta Mateusza, to Skręcił się do balachy, ale przeszedł pozycję Hakob. No i tutaj znów posadka, sprowadzenie, wpięcie w gardę. próba balachy, jest! Oj, przejdzie nogami Hakob. Tak, prostuj tą rękę Mateusz. I teraz Ręka na wyproście, ale cały czas próbuje się wydostać. Idzie za tym Mateusz. Z czego zbudowany jest ten łokieć? aż mnie boli ręka, jak na to wszystko patrzę i Bardzo bliski skończenia walki jest nie Mateusz. zazdroszczę sędziemu. No ale niesamowicie. Hakob tutaj pokazuje stalową szczękę, stalowe łokcie. No tutaj Stalowa ręka. naprawdę bardzo dużo wycierpiał, ale wytrzymał i to bez grymasu bólu. No i to były Hakob. i kolejna balacha. O! Naprawdę ciasno zapina to Mateusz. Tak, tutaj No i tutaj Hakob rozbija w gardzie, a Mateusz stara się kręcić. no, połowa rundy za nami, a naprawdę w tej połowie wydarzyło się tak. niezmiernie wiele. O! Idzie po skrętówkę, próbuje złapać tamtą nogę, ale nie. No, tak. Do stójki Mateusz. O, teraz próba gilotyny. Dobrze podpięta jest. No Hakob tak poszedł bardzo chaotycznie, ale mam wrażenie, że wyciągnie tą głowę. Tak, wyszła Tak. głowa. No ale to też są bardzo złe informacje dla Mateusza, ponieważ bardzo dużo siły wkłada tak. w każdą akcję. Tak. Czy będzie teraz rozpina nogi, czy będzie się wypychał biodrami i próbował wstawać, bo tu ewidentnie dostaje po tej szczęce. Musi wstawać. Oj! Dobrze i trzymaj stójkę, szukaj tej prawej ręki, na spokojnie. Ustaw lewą. No tutaj widzimy, że już jeden i drugi, jeszcze 1,5 minuty do końca pierwszej rundy, a już jeden i drugi naprawdę Tak, ciężko tak. oddycha. I mam wrażenie, że te ręce są nisko jak u jednego, jak i u drugiego. O! Kolejne obalenie. No i widzę, że tutaj po stronie Mateusza już te warunki fizyczne z lekkością to obalenie nawet bym powiedział po stronie Hakoba. Tak. No, bardziej świeżym zawodnikiem, mimo tych ciosów, mimo tego zagrożenia, które cały czas musiał przyjmować, wydaje się Hakob. I pomimo tych 3 prób tak naprawdę takiego hat-tricka zrobił, bo 3 balachy były dosyć ciasne po Mateusza stronie, ale Hakob po raz kolejny sprowadza. Po raz kolejny tak samo to wygląda i teraz czy Mateusz będzie znów próbował iść do balachy? No w stójce obydwaj panowie wyglądali na zmęczonych. Tutaj w parterze jednak Hakob wydaje się zawodnikiem bardziej świeżym. Po raz kolejny te nogi wysoko zapięte, będzie gdzieś tam próba. Tak, skręca się do boku. Ale już mało czasu, już tutaj chyba należy to po prostu przeleżeć i skupić się na tym, aby nie przyjmować ciosów. Tak, tutaj
niewidoczne, ale też były 2-3 uderzone takie krótkie łokcie ze strony Jacoba. One też są niewygodne, robią dużo szkody w tym parterze. Kolejny łokieć z góry bity. No myślę, że tutaj przede wszystkim dług tlenowy, który Mateusz zaciągnął, atakując bardzo dynamicznie już od samego początku. No tutaj to będzie największym problemem. Oj tak. No widzimy, że jeden jak i drugi ma problemy z kondycją po tej pierwszej rundzie. Mateusz Ale piękny był ten prawy, teraz widzimy tak, i na pełnym wyproście. Znalazł się tam, gdzie miał być i jak to Jacob przeżył, nie mam pojęcia. Spójrzmy jeszcze raz, tutaj naprawdę mocny prawy, ale potem jeszcze te dobijanie. i to dobijanie zaważyło chyba trochę nad tym, że Mateusz, twój kolega, stracił trochę tej siły. Tutaj widzimy kolejne lewy, prawy, który ładnie doszedł do celu. No i niepotrzebnie teraz było te skrócenie i te balachy wspaniale wyciągnięte. Łokieć na przeproście, no spójrzmy, to aż boli. Nie wiem, z czego ma ten chłopak ścięgna, więzadła i przyczepy, ale tu na powtórce blisko było tego kopnięcia. Runda druga. Panowie gotowi, spójrzmy. Zmiana pozycji Patryka, przepraszam, Mateusza. Wewnętrzne kopnięcie. No tutaj Jacob trochę zmienił plan na drugą walkę, widzimy. Wewnętrzne kopnięcia, stara się trzymać dystans. O! No widzimy, że obydwaj już panowie mocno zmęczeni. Aj, lewy Tutaj prosty. stawiają bardziej na atak, nie na obronę. Kolejny lewy. Tutaj Mateusz chyba liczy na ten prawy prosty, który wejdzie. Panowie się chyba Ładne zderzyli wybronienie, głowami. ale no tutaj trzeba zrywać i Kolano. uważać na kolano właśnie. Kolano, sierp. Tak, te pozycje są takie, tutaj te trochę widoczne próby obaleń są bardzo groźne pod te kolano. Ach, kolejny ten prawy jest bardzo Aj. dobry, ale przyjmuje też Mateusz. A i prawy na prawy, naprawdę to są... No spotkało nam się w klatce tutaj naprawdę dwóch nieustępliwych zawodników, którzy mimo tego zmęczenia dalej starają się wykończyć swojego rywala. Mamy obalenie, mamy gardę. Klasycznie jak pod koniec rundy pierwszej. Jacob w gardzie, punktacja z góry, a Mateusz będzie się próbował kręcić. I czy będzie się kręcił do balachy? No tutaj już chyba trochę inna taktyka na tą rundę. Widzimy spięty nogami, przyklejony. No powinien Mateusz wstawać, ale no widzimy, że jest Tak, za bardzo zmęczony. Jacob powinien... O! Teraz... no Mateusz chociaż powinien próbować tymi biodrami do siatki uciekać. Plecami, choć znaleźć sobie pomoc, jeżeli już nie ma siły wstać. Nawet zaryzykować, odwrócić się, oddać plecy, to chociaż gdzieś tam w kierunku tej siatki zmierzać. No zagrał all-in, jeżeli chodzi o swoje... Oj tak. O swoje pokłady energii w tej pierwszej rundzie, po tej pierwszej akcji, kiedy trafił tym prawym. No i teraz ponosi tego konsekwencje. Tutaj Jacob widzimy, że bardzo bezpiecznie prowadzi tą walkę, nawet nie chce przechodzić pozycji, woli nawet być w gardzie, lekko punktować, gdzieś uderzyć łokciem. Tak, pamiętajmy, że Jacob też jest zmęczony, ale no tutaj widzimy, że lepiej było przyjąć niż zadawać. Zdecydowanie. Ale myślę, że każdy by się tutaj pokusił naprawdę o to, aby właśnie zagrać Alina, aby wskoczyć w przeciwnika tymi ciosami. No, jeżeli knockdownujemy po pierwszej akcji swojego przeciwnika, widzimy, że jest naruszony, no to idziemy za tym poczuciem krwi i chęcią zwycięstwa przed czasem. No i teraz Mateusz powinien rozpinać te nogi, próbować odpychać się do siatki. Na biodro, tak, na łokieć, wstawać. No ale widzimy, Jacob
Bardzo dobrze wykluczył tą rękę, ściągnął za biodro, za kolec biodrowy. Hakob walczy w ogóle bardzo mądrze. On tutaj nie zadaje dużo Tak. ciosów. Walczy powoli, ale na tyle aktywnie, aby sędzia tego nie podniósł z powrotem do stójki. Tak, jest ciasno, podchodzi biodrami. Kontroluje ręce Mateusza. No i w ten sposób wygra na pewno tą rundę drugą. Myślę, że pierwsza mogła pójść na konto Mateusza ze względu właśnie na ten knockdown i tą bardzo dynamiczną... I próby 3 poddań. Tak. Oczywiście tutaj te balachy również będą brane pod uwagę. Także będziemy mieli 1-1 w rundach. Pytanie, na ile Mateusz dojdzie do siebie? Do rundy 3. Dokładnie. No nie zazdroszczę, nie chciałbym wychodzić na takim zmęczeniu. Przejdzie pozycję, obejdzie nogę, nie. No ale to pół minuty do końca. Myślę, że tutaj już w tej rundzie drugiej nic się nie zmieni. Naprawdę jest wyczerpany jeden i drugi. No jeżeli Mateusz nie zmieni nic w rundzie 3 i będzie to tak wyglądać jak końcówka rundy 1 i cała runda 2, to może być ciężko. 7 sekund do końca. Koniec rundy 2. Która ewidentnie na korzyść Hakoba. Tak. Tutaj myślę, że na spokojnie można powiedzieć, że mamy remis w rundach. No, widzimy potworne zmęczenie w jednym i drugim narożniku. Oj tak. Tutaj te piękne wejście w tempo pod sierpowym, pod takim tylnym cepem, bo to z pozycji mańkuta Mateusz próbował uderzyć. Tak, było to widoczne i bardzo dobrze to Hakob wykorzystał. No i runda 3. Bardzo jestem ciekawy, jak to się skończy. No już panowie tutaj widzimy, są ostrożni. Hakob te wewnętrzne kopnięcia. No, w tej rundzie dużo zależy, czy Hakob sprowadzi tą walkę do parteru. A myślę, że wcześniej czy później właśnie będzie próbował. Oj, I tak. tu widzimy, że już w pierwszej próbie dość łatwo sprowadza Mateusza. I myślę, że to zmęczenie będzie tutaj grało na tyle dużą rolę, że Mateuszowi będzie niezmiernie ciężko się teraz podnieść z tej sytuacji. Oj tak. Można liczyć co najwyżej na jakieś próby poddań. No, skręca się tutaj, ale Hakob podchodzi tymi biodrami, podchodzi. Mateusz rozpina nogi. Próba gdzieś tam, czy wstanie, czy przejdzie. Hakob próbuje przejść nogę Mateusza. Była noga do trójkąta, dociągnij. Ale nie, tutaj widzimy, że już naprawdę za duże. Za dużo miejsca, tutaj nie ma siły, nie jest ciasno, to jest wszystko widoczne. No niestety, runda 3 wygląda jak runda 2. Tutaj już 1,5 minuty za nami. I myślę, że No jeżeli sędzia nie podniesie tej walki do stójki, to tutaj raczej ten pojedynek na nogi nie wróci. Ponieważ widzimy, że tutaj Hakob nie będzie się śpieszył, nie będzie próbował nawet przejść pozycji. tak, a ja myślę, że sędzia Cezary nie podniesie tej walki, bo jednak no jest to punktacja. Z tej pozycji Hakob może przejść pozycję do pozycji półgardy, do pozycji bocznej. No tak samo Mateusz może skończyć z dołu, z tej pozycji, więc
No jest praca z jednej i z drugiej strony, więc sędzia myślę, że nie podniesie tego do góry. Z jednej strony mamy jakąś aktywność, ale nie jest to aktywność, która dąży do Tak, ale zakończenia tego pojedynku przed czasem. tutaj widzimy, że dopiero w rundzie trzeciej pod sam koniec Mateusz zaczął używać z dołu łokci, co jest myślę kluczowe, bo w tej pozycji jedyne obrażenia jakie może zrobić to tak naprawdę tylko i wyłącznie łokciami, jeżeli chodzi o ciosy. Ale tak, rozprasowuje Mateusza, Mateusz jest na plecach, nawet jak się skręci na bok, to zaraz znajduje się znów na plecach. No i przykro mi to stwierdzać, Artur, ale chyba ta trzecia runda pójdzie również Tak, tutaj na Hakoba. w tym pojedynku raczej się już nic nie zmieni. Tak jak mówię, jeżeli sędzia tego nie podniesie, ta walka do stójki nie wróci. I prawdopodobnie przez najbliższe 2 minuty będziemy oglądać ten obrazek, który oglądamy w tej trzeciej rundzie, tak, czyli leżącego Mateusza z zapiętą gardą i Hakoba, który zadaje ciosy młotkowe zazwyczaj, bądź krótkie łokcie z góry. No i nie ma tutaj, Arturze, za bardzo co komentować. No, finezji, eksplozywności już w tej walce raczej nie doświadczymy. No i myślę, że tutaj też za bardzo się nic nie zmieni. Widzimy narożnik Mateusza, który jest wściekły. No to był akurat narożnik Hakoba, tak. Hakoba, ale rozumiem, że też wściekły jest. Tak, no tutaj panowie No chociaż tak naprawdę Hakob też by mógł podkręcić tempo, ze względu na to, że jeżeli te 2 rundy będą zapisane na 10-9, a pamiętajmy, że był knockdown w tej pierwszej, no to jeżeli... tutaj Mateusz miał fajną pozycję, mógł się gdzieś tam klucz na rękę. Widziałem, że niedźwiedź z narożnika mu krzyczał, żeby poszedł do próby kończenia, ale Mateusz chyba już jest naprawdę wyczerpany. No Hakob musi brać pod uwagę, że jednak ta teoretycznie pierwsza runda przy knockdownie mogła pójść na 10-8. Więc jeżeli wygrywa kolejne na 9, no to wtedy mamy remis, ale tutaj myślę, że tak naprawdę ratował się tylko i wyłącznie z prowadzeniem w tej pierwszej rundzie, które i tak się kończyło ucieczką z balachy. Tak. No, może to pójść na remis, jeżeli będzie punktacja 10-8, 9. Mimo fenomenalnego początku tutaj Mateusz nie może liczyć na wygraną na pewno. Myślę, że jest tego świadomy. Szkoda, bo walka zaczęta no, jak w śnie. Tak. Wymarzony scenariusz. Pierwsza akcja, ciosy lądują na szczęce przeciwnika, przeciwnik ląduje na macie. Potem próba dobijania, wyciągnięte balachy, to niejednokrotnie. Ale no niestety mimo takiego wymarzonego początku walki, no tutaj Mateusz zwycięzcą tego pojedynku nie zostanie. No niestety. Tak to już czasem jest. Rundy są 3. Jedną się niestety walki nie wygra, Arturze. Ale poczekajmy na werdykt, my Tak nie jest, jesteśmy tak jest. sędziami. Posłuchajmy, jak widzieli to sędziowie. Sponsorem tej walki jest Aqua Woda Sodowa. Wręczy prezes nagrodę wręczy prezes zarządu Tomasz Białak. Zapraszamy do klatki, a w międzyczasie mamy werdykt. Zwycięzcą pojedynku przez jednogłośną decyzję sędziów Hakob Ordonian! Ta runda wtedy może pójść na 10-8. Tu
ale zwycięzca jest jeden. Jest to Hakop.